Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tyersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa deg-glu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilul lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqlab fell-as ur yuḥtam, yefka iman-is i wemcum. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa deg-glu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebbed ddnub. Meyyez ḥekker ay uḥdiq, tamsalt anida tcudd. Tettaḍsa. Acu kan, wis ma wen-tdum teswiɛt-agi. Kem ixdeɛ Rebbi a ddunit, yettkellixen di lɛibad-is. Iḍelli kan i lliɣ ferḥeɣ, zhiɣ, cennuɣ d yifrax n tefsut. Ddiɣ di ferṭeṭṭa-ines. Ass-agi temɣullas-d fell-i tagut n leḥzen. Almi yeɛreq ubrid s axxam. Semmeḥ-iyi a Mass. D kečč i d lqasem-nni ixedmen Tkebbanit n Si Ɛumar? Agerrus-nni n ddwawi. Ih, d nekk i mi qqaren Belqasem. Iwumi isteqsiyen-agi? Nezmer ad neqqim? Ih, qqimet. Signori. Grazie, grazie. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Oui, à votre service. Si Krimo. Cappuccino. Cappuccino, oui, monsieur. Un café. Bien serré, allez-y. Bien serré. Bien sûr. Ihi, d acu tebɣam imi tettnadim fell-i? Nqesd-ik-id kan ad ɣ-tɛiwneḍ deg yiwen n ccɣel. Ma yella d ayen umi zemreɣ. Nekkni nxeddem deg wannar n lbiɛ d ccra. Ihi tɣelḍem di l'adresse. Nekkini d axeddam kan ay lliɣ. Neḥṣa ayagi. D acu, taɣawsa nesɛa nekkni d aɣbel ar ɣur-wen di tkebbanit-agi i txeddmeḍ. Ar tura ur fhimeɣ ara lmeqsud-nwen. Tura ad k-id-sfehmeɣ. Nebɣa ad ɣ-d-tawiḍ kra n tkerṭunin n tɛeqqacin. Akken i tetten warrac, akken ad ttun lhemm-nsen. Tebɣam ad d-tinim tiɛeqqacin-nni n lehyuf yettsekkiren? D annect-agi nebɣa. Cwi kan imi tfehmeḍ lmeqsud-nneɣ. Ihi xas ur ttkalet ara fell-i. Ad wen-d-awiɣ ayen akka tebɣam. Meɛna, tesɛiḍ lḥeqq-ik deg-s. Azal n leɛtab-ik. Nekk ur ttuɣaleɣ ara deg wawal-iw. D ayen i teslam ass-a, ad teslem azekka. Limer ad k-d-nini? Ad wen-qqareɣ ur ttɛawadeɣ ara awal-iw. Ayen i wen-ihwan xedmet-t. Ad k-neǧǧ ad txemmemeḍ axir. Amico, andiamo. Neǧǧa-yak lehna, ar timlilit. Awer timlilit. Ur bniɣ ara ad d-taseḍ ass-agi. Tettiliḍ labas? Labas. Labas i ttiliɣ. Mraɣ-d weḥd-i seg wasmi truḥ yemma-k. Aql-i thennaɣ. Tikwal axir ad tiliḍ weḥd-k wala yir arfiq. Lḥemdullah, sɛiɣ leḥbab-iw ad d-rzun fell-i. Alamma keččini, ama cedhent-k wallen-iw. Akken txedmeḍ, ad k-xedmen warraw-ik. Ay a baba, ayɣer akka i d-teqqareḍ lehdur-agi? Xzu cciṭan. D ayen yellan. Aql-ak tura d argaz. Mazal-k tettnahaṛ tmeṭṭut-ik. Amek, aql-am ad tissineḍ terreḍ iḍarren-ik. Ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ɛawed leḥsab-ik. Ur fhimeɣ ara acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ayen akka d-teqqareḍ, d ayen walaɣ u d ayen ẓriɣ. S ma bɣiḍ ad yi-d-thedreḍ ɣef tmeṭṭut-iw Karima, akka? Tuklaleḍ axir-is. Ayɣer, yella wacu k-texdem? Yella wacu k-texdem yesnuɣna-k? Mazal-ik d nniya. Mazal-ik d nniya. Ad k-tesselḥay s anda i s-yehwa. Fiq d yiman-ik. Yak tura, attan tebɛed fell-ak. Mazal teṭṭfeḍ-as cceḥna ar tura? Meɛna ẓriɣ. Am kečč am yemma ur bɣam ara ad d-tekcem ar twacult-nneɣ. Meɛna nekkini ttemsefhameɣ yid-s. Ur zmireɣ ara ad ɛiceɣ tudert-iw mebla nettat. Ihi xdem akken i k-yehwa. Xdem akken i k-yehwa. Twalfeḍ, twalfeḍ ad k-zzuɣren seg umeẓẓuɣ-ik. Teẓriḍ ad ak-iniɣ, ɣur-k ula lmut-iw, ɣur-k ad d-truḥeḍ. Aql-i nniɣ-ak. Ruḥ ad truḥeḍ, ruḥ ad yesɛu Rebbi fi ccɣel. Ruḥ ad truḥeḍ. Ǧǧiɣ-k tfehmeḍ. Ruḥ ad yesɛu Rebbi. Ruḥ atan la ɣ-d-sellen lɣaci. Ruḥ, ruḥ ad yesɛu Rebbi. Ruḥ. Lḥemdullah mi d-tusiḍ a yemma. Tufiḍ-iyi-d aql-i xaqeɣ. Ulac ukud ara hedṛeɣ. ttagad. Yella Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, ad m-d-fken ayen ḥeqq-ik. Ur ttagad. Ad d-ifk Ṛebbi ccfa. Saḥit. Iḍ aseɛdi. Iḍ ameggaz. Ruḥ ad kemmleɣ lfilm-nni. Lqasem. Ay tettḥemmileḍ di lebda? Ɣef annect-a xas kkes aɣbel. Ḥemmleɣ-kem. D kemm i d ṛṛuḥ-iw. Ma tetteffɣeḍ, ikeččem-iyi-d ccek. Qqareɣ-as ad tili yiwet tecbeḥ xir-iw meẓẓiyet, ad k-tawi fell-i. Akken i yi-tseḥreḍ kemmini yakan, d kemm i d tamezwarut, i d taneggarut. Seg wul-ik ay d-theddreḍ? Nniɣ-am ḥemmleɣ-kem. Ḥemmleɣ amek i tleḥḥuḍ, amek i tettmeslayeḍ, mi ara terfuḍ, amek i tettcennifeḍ. Ḥemmleɣ kullec deg-m. Kemmini ulac tin i kem-icuban. Ṭṭes tura. Aql-ikem teɛyiḍ cwiṭ. Ḥamid, kerheɣ-t. Ama wallen n uxeddaɛ. Yernu qebleɣ-as yiwet ma ad tqerreb ɣur-s. Ur ssekcam ara iman-is di lecɣal-ik. Ugadeɣ lehdur. Bɣiɣ ad ɣren medden d awal, ah? Win yettḥessisen i lehdur n medden. Win yessnen ṣṣlaḥ-is, ad ixdem ccɣel-is, ad irgel imeẓẓuɣen-is. Ɣef akken i fehmeɣ, kemm i s-ilin allen i yelli-m. La tufa iman-is, la txeddem akken i s-yehwa. Ulac wa d-yenna acemma. A nekk i yeḥṣan acu d-rebbaɣ. Yelli tesɛa nnif. Ur tessen anda tessers iḍarren-is. Ihi ma yella wacu yeḍran sya d asawen, nekk berraɣ deg-s. Askud mazal ad teddu ɣef tmurt, neẓra tikli ara neḍfer. Ur nettendem ara deg wayen ara nexdem. Ma d kečč ḥṣu, tikli-agi tewwiḍ, ur k-tessufuɣ ara ɣer wayen yelhan. Awal-agi sliɣ-as, yenna-yi-t-id yakan baba. Ihi, ass-a tesliḍ-as sɣur-i. Cfu-yas-d i wawal-agi am d-iniɣ nekkini. Ala Ḥamid ur ttaǧǧaɣ ara ad iqerreb ɣer ɣur-s. On verra ça. Sliɣ-ak akk. Donc, Feryal, ad d-nemmeslay, ahat ad d-nuɣal kan ciṭuḥ ar deffir, ulac uɣilif, ad ɣ-d-tesmektiḍ amek i iɛedda ccɣel-agi. Ah, berka! Nekk ɛyiɣ di lekdubat-ik. Siwel tura s axxam-ik, ini-as kullec. Ih, ilaq ad tɛeqdeḍ tura fell-i, a Nna Lɛeǧlan. Aql-aɣ nzewǧ a taɛzizt-iw. Tu sais, mi amore, tu sais, mi amore. Nniɣ-ak ala, ala. Ayɣer? Ɛni tettuḍ lfatiḥa-nni d-yeɣra limam? La k-ssinin agen? Ha? La k-ttɛemmimeḍ d-fkiɣ. Ha? Tettuḍ? Tinna d lfatiḥa kan. Ɣur-i ur ttneḥsab ara ma ulac leɛqed n zzwaǧ akked livret de famille. Oh, d acu ara nexdem s leɛqed? Ayen yesɛan azal di ddunit, kemmi d ayen tesɛiḍ. Ɣur-m argaz d amerkanti, iḥemmel-ikem, kra ur kem-ixuṣṣ. Muqel. Ɣur-m ad tendemmeḍ, ah? Tura ad kem-iruḥ kulci s dderya-agi teṭṭalabeḍ. Kečč tettxemmimeḍ kan ɣef yiman-ik. Twalaḍ a tudert-agi ttɛiciɣ akka? Lhedra-k ḥaca ɣef yedrimen d umerreḥ. D tamɛict-agi? Ur cukkeɣ ad idireɣ akka lliɣ akka. Ini-yi-d. Tɛeyyeḍ-iyi? Mais non, mais non. Ti amo, mi amore, ti amo. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ-kem. Ihi xemmem ɣef wayen i yi-d-nniɣ. Ih, meɛna mačči tura. Tura aql-i ttwaceṭṭneɣ. Twalaḍ tura ad d-yas ucrik-iw. U yernu ur ẓriɣ ara iḥar. Ala. Kulci s lemḥirat i d-ittas. Ur d-qqar ara d akken. Ur tumineḍ ara? C'est pas possible. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Ur umineɣ ara. C'est pas vrai. Ǧǧi ad xemmemeɣ ciṭuḥ. Di leɛnaya-m, efk-iyi cwiṭ n lweqt, efk-iyi cwiṭ n lweqt. Sɛiɣ tawacult, a Sidi Ṛebbi. Ur zmireɣ ad ǧǧeɣ tamɣart-iw ula d tlata igerdan. Amek, d acu-yi? Mačči d tameṭṭut-ik? Lukan ad teḥṣu tmeṭṭut-iw, ha? Ɣur-m ad tsel tmeṭṭut-iw, neɣ ad slen warraw-iw, ha? Ixtar. Netta, neɣ nekkini. Ɣur-m ihi, ha? Ḥader iman-im. Ḥader iman-im. Acu i kem-id-yewwin? Ɛni sagi tesɛiḍ imawlan? Nuɣeɣ d Krimo, iḥwi-yi-d. Ad yefreḥ baba-m d watmaten-im mi ara kem-id-afen daxel n uxxam. I tura d akka i yi-teǧǧeḍ am tberranit? I kemmini ur tenneḥcameḍ ara ɣef yiman-im? Asmi akken tebɛeḍ Krim ur teǧǧiḍ ara nekkni. Tebɛeḍ yiwen ubundu am winna. Ass-agi ulac acu ara tlumeḍ fell-aneɣ. Wagi d lmektub-iw a yemma. Acu ara xedmeɣ? Akka i yura di twenza-w. Acu i yeḍran? Neɣ iḍelli ẓid-as ayeffus? Ɛyiɣ nehhuɣ-t i wakken ad ibeddel tikli-s, yeggumma. Ɛyiɣ deg-s. Anda ma tettas-d d taneggarut? I kemm ar tuɣeḍ ṛṛay neɣ ur tḍerru ara yid-m akkagi? Ayen akka a yemma, ayen akka a yemma ad tnernuḍ i taluft? Ayen akka ad tnernuḍ zzit i tmes? Annaɣ a Rebbi i yi-d-iblan s tagini. Amer akken i d-afen watmaten-im daxel deg uxxam, tiqqit idammen-im ur tettaweḍ ara lqaɛa. Kemmini ad tegluḍ yis-i kemmini. Ttxil-m a yemma, eǧǧ-iyi kan yiwen yiḍ. Ur yi-d-ttmas ara. Ttxil-m a yemma, eǧǧ-iyi ad nseɣ iḍ-agi dagi, azekka ṣṣbeḥ ad ruḥeɣ. Kemmini tebɣiḍ ad yeɣli wansa deg uxxam-iw. Kkes ugur. Atmaten-iw akked baba ur yi-ttwalin ara. Tafejrit ad ruḥeɣ. Xaṭi, xaṭi, la tebɣiḍ ad yeɣli wansa daxel deg uxxam-iw. Ur kem-ɣaḍeɣ ara a yemma, di leɛnaya-m. I ma tesɛiḍ yemma, tili tettaɣeḍ awal-is. A yemma, teẓriḍ ḥaca kemm i sɛiɣ. Ndemmeɣ ɣef wayen xedmeɣ a yemma, ndemmeɣ. Ur kem-ɣaḍeɣ ara a yemma. Ah? Ulac yemma, nniɣ-am ala, ala. Ur kem-ɣaḍeɣ ara nekk. I llufan-agi? Llufan? Terniḍ-iyi-d wayeḍ. A yemma taqriḥt-iw a yemma. Ttxil-m a yemma, yiwen yiḍ ad ruḥeɣ. Maɛlic a tin yuran deg uqerruy-iw. Ad kem-ffreɣ iḍ-agi. Azekka sani m-yehwa ruḥ. Ur ḥwaǧeɣ ara ad kem-ẓrent wallen-iw daxel n uxxam. Yak d kemm i t-yextaren s ufus-im. Ulac acu ara tlumeḍ fell-aneɣ. Amer ur d-nenni ara, ad d-nini. Imi d-nenna ur i d-nini. Yerbeḥ. A Karima! Karima! Anda akka telliḍ a Karima? Aql-i dagi. Hata acu tewwi taɣert uqerruy. D acu yeḍran, sefhem-iyi-d. Tabrat-agi tusa-d sɣur lḥukuma. Yekkes-iyi baba la procuration s wacu i d-jebdeɣ iṣurdiyen si la poste. Imi k-yekkes la procuration, d acu yeḍran? Tenger ddunit. Imi d axxam akked ṭumubil mazal-iten. Wass-a d tasawent ur ttkal ara fell-am ttaɣeɣ tiɣawsiwin-nni akk tḥemmleḍ. Ad iḥrez Rebbi taxriṭ-iw. Meḥsub tettqaddi-kem-id ccehriya. Yugar ayen tettṣerrifeḍ. Xas kkes aɣbel. Ma xuṣṣen-iyi i d-ternuḍ. Xas ur ttkal ara fell-i. Kul wa ad iṣerref s idrimen-is. Xaṭer ur ṣṣfa ara nniya-m ar ɣur-i. Terwiḍ-iyi allaɣ-iw! Yal ma d-kecmeɣ s axxam tettawiḍ-iyi-d lehdur n ddir. Voilà. Mi m-d-yehder yiwen tidet ad terreḍ d aɛdaw-im. Ẓriɣ tkerheḍ-iyi. F ay tedduḍ yid-i nneqma. Yal ma d-tkecmeḍ s axxam, aqadum-ik ittuɣal am tmes. Ttru neɛqi. Deg wasmi d-tkecmeḍ s axxam-agi, ali iɣeblan i ttmagareɣ. D acu xedmeɣ? Ad d-nerbeḥ lkuraj kan. Aql-aɣ dagi ccɣel n warraw-ik. Wellah ma acu tesɛiḍ deg wul-ik tcihwaḍ-id. Aql-i da. Ula d iceṭṭiḍen-ik yumsen, awi-d ad k-ten-id-ssirdeɣ, ur ttxemmim ara. Wellah, lukan sɛiɣ tanezduɣt, ma ffɣeɣ sagi alamma wwiɣ-k yid-i. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ṭayba. Ula d gma-k Crif ad k-id-yenna. Ula d tanezduɣt-agi, ncallah Rebbi ad kent-id-yefk, ncallah. Ncallah ya Rebbi, seg imi-k ar s imi n Mekka Dda Rabeḥ. Wellah ar nerwa di lḥif. Win ur nesɛi ara tanezduɣt, am win yettwalasen ṭṭlaba, ilaq ad tt-yerr ɣef uɛrur-is. D ṣṣeḥ. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa ɣef rrwaḥ-agi d-truḥem ass-agi ɣur-i. Ferḥeɣ, ferḥeɣ mliḥ. A Dda Rabeḥ, wagi d lwajeb. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Yerna lxir-ik i yezwar. Ad irfed Rebbi fell-ak ccedda, ncallah. Illa Rebbi, ur ttaggad. Ncallah tikkelt nniḍen ad d-nuɣal ɣur-k. Ncallah. Ur ttɛeṭṭil ara, ruḥet ad truḥem, ur ttɛeṭṭil ara, ruḥet ad tesɛum ccɣel. Tikkelt nniḍen ad d-nuɣal ɣur-k. Ncallah. Neǧǧa-k lehna. Ncallah. Ad kem-iḥrez Rebbi a yemma. Lmakla-agi ẓidet. Nekkenti s temɣarin, ur nettett ayen ur d-ssewwen ara ifassen-nneɣ. Win ur nettɛettib ara fell-as, ur nettak ara azal-is. Ṣṣeḥ. I yumi annect-agi lemɛun? Win yebɣan ad yi-d-yini awal, ad t-id-yini fiḥel ma yezzi ṭṭmeɛ. Ula d kečč, asmi ara tqeɛdeḍ iman-ik ad k-nḥemmel. Ɣef akka ttwaliɣ ula d baba i yellan yettraǧu-yi ad qqimeɣ ɣer ṭṭabla i wakken ad yečč, yuɣal tbeddel tmuɣli-s ar ɣur-i. Melmi kan i yi-d-yenna, lukan ad tuɣaleḍ ɣer weltma-k, ad k-sufɣeɣ seg uxxam. Nettqadar-ik aṭas a Massi. Ulac lḥaǧa k-ixuṣṣen. Acu tebɣiḍ, newwi-yak-t-id. Sefhem-iyi-d yiwet lḥaǧa. Ayɣer aql-ik contre weltma-k? Ha? Ayɣer? Et pourtant, attan tebɛed fell-ak. D ṣṣeḥ. Ulac acu yellan gar yid-s. Acu kan nettat teẓra nekk ẓriɣ. Ur bɣiɣ ara ad tt-id-addren medden deg yir awal. Ayɣer? Yella win d-icetkan fell-i, a lfahem. Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tiyert i mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal lǧennet ad tt-tafem, mi terfa deg-lu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefrut. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilul-i lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqleb fell-as ur yuḥtam, yefk iman-is i wemcum. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, tesleb tmeɣbunt i lxiq. Ma d netta iɛebbed ddnub, meyyez ḥekker ay uḥdiq, temsel